Ka ko sia kha tahin hung kipiak leu chin, Upa Lalminthang, Upa Soineikap, Upa Tinpau, Upa Kamkholel, Upa Kamkholel zaw a Upa Soineikap, Upa Zamkholel, Ginkholel, Upa Hauneilian, Tual Upa Ginthang, koi thei leu chin le kholo. Tual Upa Thianbel, Tual Upa Haulemmuang, Tual Upa Joseph, Tual Upa Lammuanlel, Pu Henkhual, Tual Upa Lammuanlel, Pu Henkhual, Pu Samuel Ginmalsawm, Pu Samuel Ginmalsawm, Pu KP Thang, Pu KT Thang. Ni vei, ni vei te khan kihet chiat leu hin. Reverend David, Pro Pastor Peter, Upa Paukholam, Upa Lalminthang, Upa Tinpau, Upa Zamkholet, Upa Kamkholel, Bana, Upa Soineikap, Bana, Upa Ginkholel, Banin, Upa Hauneilian. Tual Upa Ginthang. Tual Upa Thianbel. Tual Upa Haulemmuang. Pu Henkhual. A ban ah Tual Upa Joseph. Pu Thangtinlal. Pu Paulawmthang. Platinum Jubilee. Upa Lalneithang. Upa Tawngkholam. Upa Genlawmsang. A ban in Pi Lalding, PWF Phai Bial Chairperson ahi tulai tak. Pi Judy, PWF Secretary ahi tulai tak ahi. Ban in Pu Haulallun. Ni vei. Pu Samuel. Ni vei. Pu Lamuanlel. Ni vei. Tangval Jacob. A ban in Tangval Richard. Hoineiting. Ka kote kha hung kitiang zel leu chin, nungak Hoineiting, nungak Judy. Nungak Judy, nungak Martina. Khatvei khen ta aw tu'hin, khatvei chiat khen ta di. Nungak Hoirebek. Tangval Samuel Ginlemang. Tangval Khailawmsang, Tangval Lalmuansang in va zui leh, a zaw in nungak Tingniamzo, nungak Melody, Tangval Lemfel, Lamlemfel. Chan chui ding ahi ta, mipite a ban ban.